Tris on mängusõbrad siin Stotter ning täna ma ei tee mingit mänguvideot, ei tee mingit kommentaare, vaid tahan teile soovida häid jõule, kallid vaatajad. Te olete minuga olnud juba üle pooleteist aasta. Mäletan, kun minä alustasin alles eelmine aasta suvel ning nüüd ma siin olen 2000 subscriberi piiril ja kõik tänu teile, kallid vaatajad. Loodan, et teil veerand lõppes hästi, saata nüüd puhata kuni uue aasta alguseni ning siis uue hooga jälle õppima ning edu saavutama ja olla tublid. Loodan, et ka järgmine aasta on teil edukas ning soovin teile kõiki head kallid vaatajad. Aitäh, et te olemas olete ning olge mõnusad edasi. Häid jõule!